gal tin kɔn ɛ te kä South Sudan. Canɛ tekɛ nɛn kɛ kɔn in da̱ŋ kɛ kɔr juɔk kä mɛ ci wä jɔk ŋuɔ̱t dɛ yɛt kän juɔk kän ɛn tim. I think te kɔn kɛ 4 days ɛn tämɛ. Kɛ mɛ ci tuɔɔk kä min cɔal kɛ Jabal Iraq. Jabal Iraq. Mɛ ci tuɔɔk thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ naath cɛ kɛ nä. Nɛy ti la civilian ti la caap Jinub Sudan ti kɔn te gua̱a̱th dääpä. Ci nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Jinub Sudan cikɛ jiɛɛn kä kɛn pua̱nykɛn ca nɛy ti tɔ̱ ca kɛ wä naath kɛn. Mi la yɛn a liŋ tekɛ tɛɛr a lat kɛ kä social media i̱ jɛn ni nɛy ti kɔn na̱k kɛ naath kɛn kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn tɛk kɛ mi go̱r kɛ kɛn i̱ badä. Ɛn tämɛ ni pan canɛ jɛn ɛn ɣöö jɛn bä kua jɛ report ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛn ɛ dee dee cikɛ wuɔ̱n thɔŋ mi kä kɛn tekɛ näk nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ri. Na̱k kɛ civilian i̱ Nuɔ̱ri diaal tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Jabal Iraq. Min ci kulɛ tuɔɔk jɛn ɛn. Ci kɛn nɛy tëë ca näk kɛn pan ci kɛn kɛ näk ɛn tämɛ te rɔy thokdan ɛ ca nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan ca kɛ wä käp ɛn thɔŋ ɛmi ti la Nuɔ̱ri kɛn diaal. Ca kɛ wä käp ɛ kɛn min ca kɛ käp ɛ kɛn ci Puɔl Naŋ cɛ ɣɔda cɛ thop cɛ kɛ jiö nööŋ ɛ kɛ. Ca kɛ nööŋ kä Jubɛ ca kɛ jay ni Tiger Division kä 20 kä ŋa̱t kä Juba, sorry. Ca kɛ jay ni mi cɔal kä Tiger Division kä Jubɛ a jɛn gua̱a̱th ca nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ca kɛ la̱th thi̱n. Kä nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱ jɔɔdiɛn ɛn ɣöö bi lia̱a̱ bɛ te thi̱n kä kɛ te gaat kɔn tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ri ca kɛ cɔal thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ tekɛ te thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn i̱ lar kɛ jɛ ba gaat ti jiɛn da̱ŋ ŋuan ti la Nuɔ̱ri tɔ̱tɔ̱. Nɛy ti la civilian tin kɔn i̱ wa käp gua̱a̱th ɛmɔ ba kɛ nä tɛ tet thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ Gai tɛkɛ tet thi̱n. Te wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl tɛkɛ tet thi̱n. Te wur mi cɔal kɛ Lurɔy Kɔŋ tɛkɛ tet thi̱n. Par reason. Mi lät kɛn nɛmɛ gari ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba nɛy ti̱ti̱ ba kɛn ɛ do̱o̱p kä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba lar nɛ Riɛk Macar inɛ kɛ naath ɛ kɛn. Mëë lät kɛn jɛ kɛn ba naath ba kɔn nä kɛn gua̱a̱th dääpä mëë nak kɛ civilian ti la nyin South Sudan ɛ kɛn ti la caap ɛ go̱r kä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba lar ɣöö nɛnɛ kɛn ɛ Riɛk Macar ce̱tkɛ mëë ca report. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö gaat kɔn tin kɔn ti la politician ti te kä opposition tin kɔn te kä against Gat Macar kɛ kɛn kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kä la kɛ capɛ mɛ kɛn. Kualɛ lar kɔn lär ɛn ɣöö ɛn tämɛ mi tɛkɛ nɛy ti dee waŋdiɛn naŋ kä dhɔr mi cɔal kɛ ɛn gua̱a̱th ɛ te nɛy te rɔ tekɛ thi̱n ɔ. Kä mi tɛkɛ raan ɔ mi ca käp gua̱a̱th ɛmɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä jɛn ka̱n ɛ nääth thɔŋ ɛmi kɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan diaal tämɛ ka kä Jubɛ kä division, kä min cɔal kɛ Tiger Division. A jɛn gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. A jɛn information a kamɛ yɛ, yɛn nɛy tin diaal tin kɔn in cɔal kɛ Jinubin tin kɔn in liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca nɛy kam information ma kɔ bakɛ bä raar kɛ jɛ kɔn in kɔn ruac kä social media. Bi tha̱a̱ŋ in tin kɔ̱kiɛn kɔn in la liŋ kɛ thut ti gööl bikɛ tekɛ liŋ walɛ kä Ruth Nyalel. Kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔ̱ri diaal tin kɔn tin la liŋ kɛ thoŋ nath. Yɛn nɛy tin nath diaal. Bia tekɛ ŋäc ɣöö plan ɛmɛ lat kɛ jɛ kä nɛy ti kɔn lat kɛ jɛ kɛn mostly nɛy ti kɔn kua duɔ̱ɔ̱r ilɛ tämɛ kɛ gaat kɔn. Ɛ wur mi cɔal kɛ Taban Dɛŋ Gai kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl kɛ ram kɛl mi ciek kɛ wur mi cɔal kɛ Lurɔy Kɔŋ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn te kä plan mi nan lat kɛn jɛ wä ba nɛy ti̱ti̱ ba kɛ nä. Kualɛ ben kä yɛ yɛn community kɔ bia tekɛ ŋäc tämɛ kɛn nɛy ti tɔ̱ ka kä Jubɛ kä ca kɛ la kä sijin ɛmɔ ka thi̱n kä wa ba kɛ nä. Ka̱n kɛn nä yɛt bat a wa ba kɛ nä. A wa ba kɛ nä kɛn nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan ti thilɛ mi ca lɛl kɛn. Nakä kɛ ni kɛ ciöt kä ɣöö kɛn kɛ Nuɔ̱ri kɛ do̱o̱p kä ɣöö jɛn ba lar ci nɛ Riɛk Macar. Ciɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn te tha̱a̱r a ba mac ba lɛn ti yɔ̱r kɛn. Go̱r kɛn ɣöö bi wec bɛ tekɛ ko̱r ci min te dup in liep kɔn diaal a cɛ bi pɛn thi̱n ko̱ kɛn. Cikɛ tekɛ mec kɛlɛ kä ji̱ kuec cam wa ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ti kɔn lat kɛ kɛn cikɛ tekɛ riɛk thi̱n. Kɛn ŋuɔ̱t kɛ rɔɔdiɛn ŋa̱a̱ny tämɛ go̱r kɛ jɛ ba mi jiääk ba cäp kɔn diaal go̱r jɛ wäŋ kɔn te jiɛn kä bia tekɛ li̱eŋ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä politic gani. Cikɛ pëël kä tin diaal kɔn te nhiamdiɛn tin diaal kɔn ca wa̱a̱nɛ kɛn cikɛ pëël. Cäŋɛ dan nɛ ci ko̱r cɛ wä rɛy lɔɔkä mëë ci kɛn kɔt dee jekɛ jɛ. Mëë ci kɛn kɔt dee jekɛ jɛ mëë ci SPLA-IO mëë cɛ tekɛ buɔ̱m. Cɛ go̱rɛ ben riet mëë ci kɛn kɔt dee jekɛ jɛ. Ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO ca kuɛl wä nyɔk kɛ mi lɛp kɛ jɛ. Ca kuɛl lɛpɛ kɛn kɛ go̱r kä wä jɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ ba kɛ la rɛy durɛ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ riet tin kɔn lat kɛ rɔmas liɛn nɛy tin kɔn li̱eŋ yɛn nɛy diaal cäŋ ci na bä in detail. Tëëkɛ ti lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tin kɔ̱kiɛn a ti lat kɛ tɔ̱ kɛn waŋ a lɔc gani. An go̱r kɛ jɛ kɛn by all means ba ti jiɛ ba kɛ yi̱ŋ lat ɛ kɛn. So jiɛn ɛnɛn a lar ɛ yɛn tämɛ yɛn nɛy diaal kɔn kän wä rɛy duël Kuɔth ciɛ nɛy diaal kɔn ci wä ba raar ŋän ba raar rɛy duaak Kuɔth ɛ tämɛ. Kɛ go̱r kɛ bi community bɛ bi tekɛ li̱eŋ. Bia tekɛ li̱eŋ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ, mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ jɛ nan te thi̱n ɛn ɛmɔ. So ruac ɛmɔ jɛ nan ɛ go̱r wä bä lar kɔn kɛn gaari cɛ kä moc kɛ waŋ luaac kɛ tin kɔn ɛn ci tuɔɔk nhiamdiɛn kɛ ɣöö nhakɛ jɛ kɛn ciɛ lo̱kɛ jɛ min liep kɔn diaal ɛ bɛ dhiel tuɔɔk. Ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɛ go̱r kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö by all means Bi kɛn mi go̱r kɛnɛ bi kɛnɛ lat bi kɛnɛ lat. Kä ni di kɔn lat kɛ ŋuani kɛnɛ Puɔl Naŋ kɛɛl kɛ Taban Dɛŋ Gai kɛ wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl. Cia Par Kuɔl cia nɛn. Par Kuɔl cia nɛn cɛ bä raar kä cia la̱r na jɔc ɛ ɣöö kä nɛy tëë kɔn ɛ na̱k kɛ kä Jabɛl Irak kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ IO. Amäni nɛy tëë kɔn tëë na̱k kä Abiemnɔm tëë na̱k kä youth dhɔr mi cɔal kɛ Mayɔ. Cɛ wä kap wi̱i̱ IO kɛ go̱r kä min go̱o̱rɛ tëë kɛ mi go̱o̱rɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ yɛn nɛy diaal kɔn li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö kɔn canɛ tekɛ nɛy ti nɛy ti ca käp ɛ täämɛ. Gua̱a̱th ɛn ala gua̱a̱th dääp bä ca kä käp nɛy ti 40 ka kä min cɔal kɛ Tiger Division rɛy dhɔaaran kä Juba. Kä wanɛ ti tɔ bakä nä. Bakä nä la wä jɛ nööŋ kɛ kä Puɔl Naŋ kɛ kɛn bakä bɛ nä. Te gaat kɔn te tɔ tekɛ kɛ te thi̱n kä kɛn ɛ jɛn an lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. So jɛn ɛ jɛn breaking news nɔŋ raar nɔmɔ kɛ wä jɛn bia tekɛ ŋäc. Yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn nɛy go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ lua̱a̱ nɛy kɔ bia cia kä mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p kä nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tin lo̱k lɔcdiɛn mi la̱tkɛ. Ta̱yɛ yɛ kɛ li̱eŋ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar kä Juba. Nɛy tin kɔn lo̱k lɔcdiɛn mi la̱tkɛ mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn gaatdɛ tɔ̱ gaatdɛ tɔ̱. Nɛy tɔ̱ nɛy tɔ̱ caap ɛ tɔ̱ tin kɔn näk kɛ baŋ. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn ɛ com ni kɛ ɛ derɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p dee diɛn mi dee gaat tɔ̱ dee yiëëkiɛn dee kɛ luäk ɛ jɛ dee yɛn ɛ la̱t. Dee yɛn ɛ la̱t. Kä nɛy dee 40 diaal tɔ̱ ti liŋ in kɛ ca käp tɔ kɛn diaal kɛ nuääri. Kä kɛn ɛ la̱t kɛn tämɛ wä bakä nä. So nɛmɛ jɛn ɛn ɛ nööŋ ɛ raar yɛn nɛy diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar thilɛ ŋä mi dɔ̱diɛn. So jɛn ɛ bek kɛ ŋä raar la emergency kɛ wä bia tekɛ ŋäc yɛn Nuer community. Ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ jɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ba dhɔran ba cuɔt piny kɛn. La̱t kɛ la̱t ɛn ɛn la̱t kɛ kɛn ɛn täämɛ. Nɛy tin kɔn go̱r kɛ jɛ ba dhɔran ba cuɔt piny kɛn la̱t kɛ la̱t ɛn la̱t ŋa̱c kɛ kɛn ɛn täämɛ. Kɛn nɛy ti 40 tɔ̱n täämɛ ca kɛ käp kä ci gaat kɔn ɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö jɛn ɛ ba kɛn ɛ. Ci gaat kɔn ca tha̱a̱ny ɛ kɛn ɛ ɣöö ba kɛn ɛ. So nɛmɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋä raar yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ luaŋä kɛ ɣöö bia cia. Ɛnɛ kɔn tekɛ ŋäc thi̱n kä yɛn nɛy tin kɔn tekɛ buɔ̱m mi te raan kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ dee yɛn luɔ̱n ɛ gaat ɛ tɔ̱. Civilian ɛ tɔ̱ tin ca pär kɛ mi ka̱p kɛ kɛ gua̱th nan tekɛ thi̱n mëë näk na cäŋ ɛ dan ɛ dhɔr mɛ cɔal kɛ ko̱r kal ta̱n ɛ nak ɛ mëë li̱w na thi̱n. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä tëë nak ɛ naath ɛ kɛn. Ɛ do̱o̱p kä wä ca kɛ jɔ bia Riek Machar bɛ ya luɔ̱ny. Kä nɛy ti kɔn ɛ go̱r kɛ jɛ bi Riek Machar bɛ li̱w ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ kɛ cuɔ̱ŋ mɔc kɛ waŋ lɔc mi go̱r kɛ jɛ by all means ba mi nan la̱t kɛ ba dhil i̱ däk. A jɛ te ti diaal a ŋi̱n ŋi̱n ca jɛ go̱r kɛn wä bi thaak kä duɔ̱r bɛ pɛn thi̱n ɔ. Mëë li̱w na kä ko̱r kal ta̱n kɛn ɛ tëë diaal tëë kɔn näk kä kɛn. Kɛ go̱r kä ba mal ba dääk kɛn ciɛ ba mi la̱t kɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba riɛt ɛ kɛn kɛ ko̱r. Ŋot ɛ still ɛ cäŋ riɛt kɛ jɛ kɛn kɛ ko̱r kä cäŋ lɛl kɛ jɛ di̱k kɛn. Ŋot ɛ still cɛ pɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ŋa̱ri. Ŋot ɛ cɛ pɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛn gaari. Ŋot ɛ cɛ pɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn Riek Machar bɛ raar nhɔk yɛn ɛ walɛ lo̱k yɛn ɛ bɛ bä raar Riek Machar. Ko ciɛ luny yɛn. Ciɛ luny yɛn, yɛn ti kɔn te kä Jubɛ, yɛn mi̱eth yɛn te kä Jubɛ ciɛ luny yɛn. Ca lar ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä ba luny, la dhim ba luny Riek Machar. Nhɔk yɛn ɛ walɛ lo̱k yɛn ɛ ba luny Riek Machar. Bia nɛn bɛ bä raar kä Jubɛ Riek Machar. Mi näk yɛn civilian South Sudan today kɛ go̱o̱r kä ba wä i̱ Riek Machar. Yɛn tin diaal kɔn ruac na ni Par Koli. Ci thaadun pɛn thi̱n. Yɛn ji̱ ceni diaal ci thaadun cɛ pɛn thi̱n. Tin thuk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ci thaadun cɛ pɛn thi̱n. Taban Dɛŋ Gai ni ci thaadun pɛn thi̱n. Thaadun cɛ pɛn thi̱n. Thaadun cɛ pɛn thi̱n. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ näk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ci thaadun cɛ pɛn thi̱n. Whether lät yɛn ɛ lɛl yɛn ɛ ti cɛ lɛl yɛn ŋu. Thilɛ mɛ gaŋ jɛ luɔ̱ny Riek Machar ba luɔ̱ny. Ba luny Riek Machar. Mi näk yɛn gaat South Sudan ni kɛ ɣöö jɛn ni ca bi luny Riek Machar. Ba luny Riek Machar a bia nɛn. Ɛn thimɛ bi yɛ lo̱o̱ thi̱n ɛ näk diɛn kɛ nɛy ti diaal kɔn näk yɛn kɛ. Kɛ ɣöö kumɛ diɛn kɛ Salva Kiir Mayardit jɛn pɛɛn dɛn ɛmɛ cɛ pɛɛn. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ nɛn. Min pam yɛn thokdun i̱ cia SPLA ɣöö cia juɔc kui̱ yɛn ɛ ɣöö la̱k ni rɛy ko̱kä. Cia nyiny kɛ nɛy ti wi̱cdiɛn bärɛ. Derɛ cu ŋa̱cni gua̱a̱th ɛ danɛ cä yɛ go̱r ɣä bɛ mäc bɛ kɛ kɔn wurmɛ. Ɛ mi lät yɛn ɛ dee la̱t ɛ kɛn ɛ yɛ ti ɛŋu mi kän yɛn ɛ la̱t. Tut kɛ̈ɛ̈u ca dee cikɛ cɛ dee jiɛn pan ɛ jɛ. Tɛkɛ gua̱a̱th mi jɛn ɛ wëë go̱r kɛ yio̱w thi̱n kɛ ɣöö wec tɛn i̱ dee bi ben thi̱n ca bi la̱t in detail yɛn i̱ diaal ɛ ti. Ca bi la̱t in detail tɛn i̱ dee dee ben rɛy wec any time te dee ben rɛy wec kä jiɔk ɛ kɛ kuäär te raar. La dhim nhɔk yɛn ɛ walɛ lo̱k yɛn ɛ ba kuäär bɛ jɛ wi̱c. Ba bɛ jɛ raar. Tɛkɛ gua̱a̱th mi jɛn ɛ wëë go̱r kɛ yio̱w thi̱n ci a dut ɛ ŋa̱c. Min ci ɣaa dut aŋa̱c cia wä mɔ gua̱n ci gua̱n ɛ wä lar ɛ wä thil ri̱i̱m i̱ bi rɔɔdɛ jiɛc. Cia pel. Cia pel kä Jubɛ. Cia pel. Kän yɛn ɛ joc ɛ ɣa̱c ɣöö. Ɣa̱c ɣöö kän yɛn ɛ joc la lar yɛ jɛ ciek ɛmɔ. Ŋäc yɛn mi lät yɛn ɛ. Especially ji̱n Puɔl Naŋ. Ŋäc yɛn mi ci dee tuɔɔk pek ca dee ga̱a̱ wi̱i̱dä. Ya ca dee ga̱a̱ wi̱i̱dä. So ruac mɛ jɛn a go̱o̱rä wä ba la̱r yɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn a bek kä ŋa̱raarä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö luaŋnɛ nɛ kɔn mi tɛk kɛ wɛy mi dee kɔn gaatdɛ tɔ̱ luäŋ kɛ mi dee nɛnɛ kɛ luäk kɛ jɛ. Dee kɔn gaatdɛ tɔ̱ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ mi luäk kɔn kɛ jɛn ca bi lat kɛ nɔmɔ tämɛ ɛn nɛ kɔn tin kɔn te kä Jubɛ. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn kɔn tin wuɔr tin go̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö puny Riek Machar riɛk a jek. Kɛ kɛn go̱r kɛ jɛ kɛn ɣöö Riek Machar riɛk a jek. So nɛmɛ jɛn a bek kɛ ŋa̱raar bä rɔɔdä ku ga̱raar peace kɛ yɛn diaal ŋuɔ̱nɛ kɛ mi guɔ̱ɔ̱r nɛ jɛ mi ti rɛy wec kä Juba South Sudan kä ti kɛ duɔ̱ɔ̱p. Especially gaat diaal kɔn te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kä lo̱k kɛ min tuɔɔk. Nɛ ci jɛn a ŋuan a tɔ̱ tin ca nööŋ kä Tiger Division ɛn ɣöö kɛn ba kä ben na i̱ kɛ ɣöö kɛ nuääri. Please and please, wërɛ naŋ waŋdu mi ti kɛ wɛy ciɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee wek kɛ ji̱. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee ri gaat ɛ tɔ̱ dee kɛ ɣöö gil puɔr ka̱n kɛn ɛnä. A wa ca kɛ kuɔm lia̱a̱ kä te gaat kɔn kɛ te thi̱n te Taban Deng Gai kɛ te thi̱n te Tut, te Tut kɛ Gatluak kɛ te thi̱n te wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl kɛ te thi̱n kɛ Lur Ruac Kɔŋ. A wa kɛn ɛ te tɔ̱ ba kɛn ɛ kä kɛn diaal a wa kɛ cap nakä kä kɛ ciöt kä wä kɛn kɛ nuääri. I̱ ci nuääri nana kä min cɔal kɛ Jabɛl kä ŋa̱t kä min cɔal kɛ ŋa̱t kä Jabɛl Iran i̱ ci nuääri nana kä thilɛ nuäär mi ci nana. A kɛn ɛ tëë kɔn tëë nakä na kɛn.